Romodonor ruza mani hánattún basi tákon, fiyonottún basi tákon. Minar rofasi, nizor bibir loire ham bistori gorónottún basi tákon, cúdu yíanor nam ruza noó. Cúdu yíanor nam ki noó? Ruza noó. Añára mone gorí de ruza, no hái boi tákile ruza. Fuáñitte duwá bát háilam, azinna iftar foijjonto ziyán rakílam, yíanoré ruza, yían óilde añárar akida. Eén noó ze? Kintu ruza rakíyore manúic ókkole óde óde dhoóñr mobailor mazé, Facebookor mazé, YouTubeor mazé goliyore gúijja, lenda funa, uidda sóbi saár né náki no saár ze? Mobail zibáttu asé íba, zenar gunáttun, boro mobail wala zenar gunáttun basibar cúzuk nái. Añára mobail bebohár gorír, Allah maf gorouk, añárattún hoto sók zena ói zargói, nauzubillahi min zalik. Mere muhtaram dustó buzurgó, boro mobail asé mani íbattún fottík din hánti sára, kuánti sára, hóti on sára, fottík din íbar amolnamar mazé, bodir faldar mazé zenar guná fottík din na zenar guná asé, nauzubillahi min zalik. Fottík din kiyór guná asé ze? Zenar guná fottík din asé, yían konfaron, holom loi lekí raikí faribá, holom loi. Holom loi lekí raikí faribá, zarattú Android set asé, boro mobail asé, screen mobail asé, íba awam óilok, daktor óilok, injiniyar óilok, mufassir óilok, boro alem óilok, mobail kúille mani fát gorí hodún theliyar aái zaibo, eçé esbetar hoó diri. Bormar maincé ki hoó ze? Theliyar né ki hoó náki dheliyar hoó de? Mobail kúlibar fúañre fúañre hoóide landa funa aibó, hoóide addá funa aibó, hoóide mukkán kúla, hoóide sina eén kúla, hoóide ran borabor kúla, hoóide maiyafuain, hoóide morotfuain. Hámaha, hámaha mobail gaçot dóile endilla cókol kissú aái táke. Ín abar tuñí bondó goittó sailé no faribá. Bout cókol ókkol loi, Yohúdi Kiristan ókkole hoto dhoilla goríyore mumin banda ókkolor iman nosto goríbolla rasta toiyar goijjé. Ín zará mobail bebohár gorér, dhoóñr mobail, ítara e zane, oinno kiyé no zane. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, añára mone gorí de cúdu dinor mazé nizor bibir loire ham bistori no goillé ruza ói zargói. Hána háitam no, faní háitam no, ruza ói giyói, añára éilla mone gorír. Na, na, Allar nobi hadisor modde forman, "Laisa siyamu minal akli wash shurbi." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, ruza mani cúdu ruza hánattún basi tákon, gúmottún basi tákon, nizor bibir loire gúm zonottú basi tákon, hána fiyattún basi tákon, yíanor nam ruza noó. Innamas siyamu minar rafasi wal fawahish. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, innamas siyamu minal lagwi wal fawahish. Innamas siyamu minal lagwi war rafasi. Hadisor modde bibinno dóronor ebarot aiccé. Buhári Córifot aiccé, Tirmizi Córifot aiccé, Ahmod Córifot aiccé, Nasai Córifot aiccé. Mere muhtaram dustó buzurgó, ruza hoóde háre hoit faro né? No háiba yían thík asé, din din bór hána finattún basi tákiba thík asé. Ruza hoóde nizor bibir loire ham bistorottún, ham bistori gorónottún basi tákiba yíano thík asé. Kintu arekkán jinis, ar duiyán jinis mukhosto rakíba. Ek nomboror mazé ruza hoóde manúic íba zodi bekar hotáttun basi táke de óile, ruza rakónor fore manúic ókkole tin rastar muar mazé boiyóre, sair rastar muar mazé boiyóre, zilafir duanot boiyóre, fiyazor duanot boiyóre, sanabuçor duanor mazé boiyóre, farmesir mazé boiyóre, faikari duanot boiyóre, endilla fanor duanot, sar duanor mazé boiyóre, manúic ókkole zoban dara bekar hotá bair goré né náki no goré? Otoco mere muhtaram dustó buzurgó, Allah pak Robbul Alamin Kuran Córifor mazé formar, jahannomi wala zeéñtte jahannomor mazé zolibo, yauma tuqallabu wujuhuhum finnar. Jahannomi wala jahannomor oinor mazé zeéñtte uldhai uldhaiyóre zolat tákibo, manúic ókkole zeéndilla fiyazure telor horaiyarore uldhai uldhaiyóre fiyazure gorom de, fiyazu fuça, baggula zodi gorom de de óile, baggula íba uldhai uldhai gorom de né náki no de telor tabarore? Yá yó jahannomi wala zeéñtte jahannomor oinor mazé zeéñtte uldhai uldhai furai dibo Allah taala. Mere muhtaram dustó buzurgó, jonnoti walare Allah taala takot dibo. Jahannomi walattún aró hoctó lage fán, jahannomi wala Jahannomi ólattún zeéñtte fusár goríbou. Ó añárar bondú ól, duniyait tákite ek filetor mazé accílam, ek sáñte solafira goijjílam. ما سلككم في سقر؟ Ó duniyair mazé ek filetor mazé accílam de, ek zagar mazé accílam de, ek góror dháke accílam de, ek bolokor mazé accílam de, ek kemfor mazé accílam de, ek bazarottún keñsa torhári kinitam, mas torhári kinitam. Aziya tuáñrattú golla aziya lamba cómoi foijjonto jahannomor oinor mazé zola fore. Jahannomi óla juab dibo de ki hoit faro né? وكنا نخوض مع الخائضين. Añára jahannomor oinor mazé kiyólla zolidde hoit faro né? Duniyar mazé tákite tin fotor mudar mazé boi, sair fotor mudar mazé boi, góror bútore, bandar mazé, kamarar mazé, faikor gurar mazé boi, gusolhánar dháke boi, leftinor dháke boi, bari bisor dháke boi, maiyafuain de ekzone arekzonor matár mazé un sai di diyóre, ekzone arekzone hoot dui di diyóre, góror mazé boi boiyóre ekzone arekzonor gibot goijjílam, ekzone arekzonor bodnam goijjílam. Zoban dara en kissú hotá ókkol bair goijjí, ze hotár honó dam nái, ze hotá zobanottún bair óile guná bade ar honó kissú nái. Endilla gunár hotá zobanottún, bekar hotá ókkol zobanottún bair goijjí de etolla Allah pak Robbul Alamin añárare lamba cómoi foijjonto jahannomor oinor mazé zolar, nauzubillah. Ó fordanocin maa boináin ól, Allar nobi formadde, إنما الصيام، إنما الصيام من اللغو والرفث. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, cúdor no háile, no fíle, maiyafua morotfua no gúm zaile, manúic íbar ruza sóhi óibo en no. Ruza hoóde ruza sóhi óibolla coraet ki hoit faro né? Aññí edde honottún, bekar hotá honottún, beggúnottún basi táka foribó. Romodonul Mubarakor ruza rakonor fore aññí edde honottú zodi tokuwaban bointo mone hoódde óile, ruza rakíyore ruzar moksód ziyán asé yían zodi hásil goitto mone hoódde óile, Allar ze uddecco musolman ólore ruza foroz gorí diyé de, moksód yían zodi hásil goráito mone hoódde óile, ruza rakíle Allar nobir Buhári Córifor hádisor modde, Allar nobir sóhi hádisor modde zemon manúicor guná maf gorí dibo hoiyé, ó mere muhtaram dustó buzurgó, guná yían hotte maf gorí dibo de hoit faro né? Manúic íbar ruza zodi fatla no de óile, manúic íbar ruza zodi fári no zagói de óile, إنما الصيام، الصيام، ليس الصيام ما لم يخرق. Mere muhtaram dustó buzurgó, Romodonor ruza yían, onor ruza yían sóhi óito no, zetukkún foijjonto ruza fári no zagói. Ruza zodi no fáre de óile, ruza faitte de óile, onor ruzar moksód hásil óito no, onor guná maf óito no. Ruza zodi no fáre de óile, ruza zodi hó no za de óile, Allah taala onor gunáre maf gorí dibo, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boináin ól, Allar nobir hádis onuzai buzít faijjí de, ruza raikké de óile manúic íba zoban dara sodor bodor hotá bair gorí no faribó. Ze Allar nobi zobanore kontról no goré de manúic inor somporke waiz zanar. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, hono manúic zodi zobanore zodi kontról no raké de óile, zobanore hefazot no goré de óile, zobanore sef no goré de óile, manúic íbare zoban yíane jahannomot loi zaibo, nauzubillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, zoban yíane zendilla omusolmanore musolman banait fare, zoban yían laronor fore fore zendilla omuslim musolmanor hátaror mazé nam leká de, zoban dara cúdu matro لا إله إلا الله محمد رسول الله. E zoban dara cúdu matro duwa uçor matainna laronor fore fore Allah taala beiman manúic íbare imandar banai diye né náki no de? Cúdu imandar banai diye de no, manúic íba لا إله إلا الله foronor fore fore manúic íbar gorí félaiye de somosto gunáye maf gorí diye, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boináin ól, Añí edde onoré ze Allah taala ze ekkán zoban diye, ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. Allah taalar niyamot ólor bútore ekkán beci boro niyamot, yiánor nam óilde zoban. Yiánor nam óilde ki de? Zoban. Allah taalar niyamot ólor bútore ekkán boro, boro niyamot, yiánor nam óilde zoban. Etolla Allar arifin óle Allar dorbaror mazé hámica eilla dua goríto, "Ai Allah, one añáre kolob diyo, zoban diyo. Ai Allah, zoban dara zeno háraf hazor mazé camil no ói, zoban dara zeno añár namman musolmanor namottún hári zagói, ai Allah. Ai Allah, zoban dara zeno somazor manúic óle añí gunagar bonda de yián añáre sinno gorí felai no fare, Allah. Ai Allah, ze zoban diyo, ze kolob diyo, kolob yiáne zate ummotor bafa sinta gorit fari, Allah. Ze zoban diyo, zoban yiáne zate onor cúkuriya adai gorit fari." Etolla Allar arifin óle Allar dorbaror mazé dua goijjé, hámica fuañitta uçí uçí hainde, "قلب شاکر دے مجھے اور رونے والی آنکھ دے۔ قلب شاکر دے مجھے اور رونے والی آنکھ دے، تاکہ میں روتا رہوں تیرے رضا کے واسطے۔" Ai Allah, one añáre ze cúndor sók dan goijjó Allah, ze sók diyóre cúndori maiyafuare bou banai faijjí Allah. Ai Allah, ze sók diyóre cúndor ma babar ceherar mikká sai hoj umrar suwab loir Allah. Ai Allah, ze sókku diyóre Kutufalong morkozor mosóit sait fari, Baluhálir morkozor mosóit sait fari Allah. Ai Allah, ze sókku diyóre Kaba góror hala gelaf sait fari Allah. Ai Allah, ze sókku diyóre Sofa Morwa duñredde fahárinor rasta sait fari Allah. Ai Allah, ze sók diyóre Roudatul Mubaraka sait fari Allah. Ai Allah, ze sókku diyóre Allah Hajar Aswadore summa dedde in sait fari Allah. Ai Allah, sók ine zene zenar guná no gore Allah, sók ine zene gunar mazé camil no Allah. قلب شاکر دے مجھے اور رونے والی آنکھ دے، تاکہ میں روتا رہوں تیرے رضا کے واسطے۔ Ai Allah, one añáre ze sók namok dui ek zur endilla dami niyamot diyo Allah. E sóke zene midiling serar midiling salar din no sai Allah. Ai Allah, e sók ine zeno maiyafuain nasedde itarar mikká nozor no za Allah. Ai Allah, e sók ine zeno natto fuain aniyóre, hízara fuain aniyóre nasadde ikká nozor no za Allah. Ai Allah, e sók ine zeno saár duanor mazé gónda gónda boi tákiyóre Bangladecitta nayika maiyafuain, Bormaiya nayika maiyafuain, Ingilic wala nayika maiyafuain, India wala nayika maiyafuain, morotfuaindor mikká nozor no za, تاکہ میں روتا رہوں تیرے رضا کے واسطے۔ One añáre sók diyo de gunar hazor mikká nozor dibolla no. One añáre sók diyo de ma bafor mikká sókor kundi saibolla no. One añáre sók diyo de ulamaye keram ókkolor mikká háraf nozore saibolla no. One añáre nozor diyo de tobligi walar mikká háraf nozore saibolla no. One añáre nozor diyo de, sók diyo de Allah, añí nas ganor mikká saibolla no. One añáre ze niyamot diyo, niyamot Allah zeno onore razi kúci gorit fari Allah. تاکہ میں روتا رہوں تیرے رضا کے واسطے۔ Ai Allah, sók diyóre somazor mazé hotobar gunar mikká camil ói giyé Allah. Ai Allah, sók diyóre zoubon hale hoto maiyafuar mikká nozor diyóre sókor zena gorí felaiyé Allah. Ai Allah, etodin fore óileyo añárar sókore cúkur guzar sók banai do, hañdoiya sók banai do, zate one zetodin razi no, totodin foijjonto sókor faní felai tákit fari. Mere muhtaram dustó buzurgó, en zoban do Allah, ze zoban dara onor cúkuriya adai gorit fari Allah, ze ze zoban dara dawotor mehénnot gorit fari, manúcor góre góre gacto gorit fari Allah, ze zoban dara jumar nomazor age manúc ólore dawot dit fari, ze zoban dara hotib sáb boni fari, ze zoban dara imam sáb boni fari Allah, añárar zobanore, añárar sokore, añárar demakore endilla nekkar banai do. Mere muhtaram dustó buzurgó, e zoban yíane manúcore jonnotot loi zaibo, jahannamot loi zaibo. Endilla zoban yían zodi ruza rakonor fore kontrolot no rakí de óile, Allar nobiye formadde, ruza rakíyore zodi zobanor hefazot no táke de óile, manúc íba ruza rakíleyo ruza no raké fán. رب صائم، رب صائم ليس له من صيامه إلا الجوع والعطش. Ó mere muhtaram dustó buzurgó, musolmanor maiyafua morotfua, Allar nobi ki hadisor maze formaiyé de hoit faro né? Kissú manúc ól asé, sára din uwaiccá táke. Manúc íbar ruzar name uwaiccá táke. Azinna iftari gorér, iftari gorér ruzadar manúc ólor moto goríyore. Sára din ruza raikké thík asé. Manúc íbar ruza sóhi no óiyo, dine din bór uwaiccá táke fán ógiyoi. Ziyól hánar maze hána nodi zodi bondi gorí raké de óile, dhahaite óle, sur óle dóri loi zaiyóre zodi bondi raké de óile, manúc ólore ek din dui din uwaiccá raké né naki no raké? Biyaram óile manúc uwaiccá táke né naki no táke? Biyaram óile zendilla uwaiccá táke, íbar honó ufokar nai. Zodiyo alada Allah taalar sóabor hotá asé, kintu ruza rakonor fore ze somosto manúc óle ruzare hefazot no goribo, zobanore hefazot no goribo, manúc íba sára din no hái no loiyóre, bát o no fa, faní o no fa, no fa de no há de, faile háito, no fa de no há de, etolla bonda íba zendilla uwaiccá táke, manúc íbayo ruza rakonor fore, ruza zodi hó giyé de óile, fari giyé de óile, manúc íba ruzar sóab no faibo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ruzare fari fela de kissú jinis asé. Allar nobi hadisor modde formar, ó musolmanor maiyafua morotfua, إنما الصيام من اللغو والرفث والكذب. Honó manúc zodi ruza rakonor fore hotái hotái misá hotá hoó, hotái hotái misá hotá hoó, góror bútore baire besa kina goríbar somot mal yían kina foijjé de, Rengunottún kina foijjé de 500 tiya, Bangla tiya. Mal yíanor total hóros ói giyé de 1000 tiya. Kintu íbar besa kina boro óibolla, manúc ólor samne dukabazi goríyore besa kina goríbolla, 1000 tiyar zagar maze kosom gorí gorí hoó de, hóor yían kinibar somot 5000 tiya hóros óiye. Hó házar tiya hóros óiye hoó de? Mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boináin ól, ó duanor boro boro bebsayi ól, ruzar maze zodi tuñí misá hotá hoi hoiyóre zodi malor besa kina goró de óile, Allar nobi hadisor modde formar, tuáñr ruza íbaye tuáñr zindigir gunare maf no goribo. Tóile endilla manúce sára din ruza rakíleyo, ruza íba uwaiccá táikke de, yían baade ar honó faida dahá zar né ziya? Honó faida dahá. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Allaye zarare akol diye, brain diye, Allaye zarar akolore akole solim wala banai diye, zarar matar mogosore fosa no bana, zarar matar mogosor maze bezal nai, zarar amal namar maze bezal nai, zarar nomaz foitto asar maze bezal nai, zarar tobligor maze, bairor maze bezal nai, zarar madrasar maze foroiya, foroiya, inor maze hono bezal nai. Añí done zodi ruza rakí de óile, Allar waste ruza rakonor fore zodi zobanor dara zodi en hotá bair goijjí de óile, ze hotár dara ruza fatol ói zaiboi, ze hotár dara ruza ziba asé íba fari zagiboi, endilla zodi ruza rakí de óile, manúc íbare ruza íbaye Endilla ruzaye jahannamor oinottún no basaibó. Endilla ruza sára din rakíleyo uwaiccá táikke fán. Endilla ruza rakónottún aró no rakónnan beci betor óibo. Dine din bór no háiyore ekkán hoctó faiyó. Nizor bibir loiyore ham bistori goittó mone hoiyé no gorí ekkán hoctó faiyó. Tóile endilla beggúnottún basi tákonor foriyó, misá hotáttun basi no táko de tolla, tuáñr ruza tuáñr guná maf no goríbo. Etolla ruza rakíyore ki hotá hoi no faribó de? Misá hotá hoi no faribó. Ki hotá hoi no faribó de? Ze misá hotá somporke formar, "الصدق ينجي والكذب يهلك." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Romodonor ruza rakónor fore zará misá hotá hoibolla, misá hotá hoiyore besa kina goríbolla ehóno entezarot asón. Góror bútore baire misá hotá hoonor ubbác ehóno faldhai no faron. Tui ehóno misá hotá hoibolla entezar gorí táikkos de niki? Allar nobi formadde, háñsa hotá hoódde manúic íba kamiyab óibo. "والكذب يهلك." Misá hotá hoódde íba duniyait ó, ahératot ó, dunú jahanor mazé nakamiyab óibo, nauzubillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, idún hoctó gorí kurar gustó, gorur gustó, mucór gustó, hoitoror gustó bebosta gorí, giyur bebosta gorí, dud, kela, ata, beggúnor bebosta gorí, beggún diyore foóila ruza eto moza gorí rakílam. Ruza rakónor fore sokal belai, sokal bela zeéñtte ruza rakíyore zeéñtte górottún gúmottún uçíyonor fore zeéñtte górottún bair óiye duanor mazé zaiyóre hoóidde, aziya ruza uwá raikkí de bicí bála jinis diyóre ruza raikkí, alhamdulillah, halali jinis diyóre ruza raikkí. Kintu folana tará yaba thiañ diyóre ruza rakédde, manúic íbar ruza sóhi óibo náki no óibo? Íba bála jinis di ruza raikké, ruza rakí baade neeliyóre, baár kule neeli no ótore. Íbar sófai boyan goittó zaiyóre, maincór bodnamor mazé, maincór, hé, endilla aif loiyóre gibotor mazé, thanathaniর mazé lagi giyé fuare fuare. Allar nobi formadde, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, "إنما الصيام من اللغو والرفث والكذب، إنما الصيام من الغيبة والشكاية." Ó musolmanor maiyafua morotfua, ruza hoóde háre hoit faróne? Ruza hoóde cúdu mattro gúmottún basi tákon, hánattú basi tákon. Ruza hoóde cúdu mattro nizor bibilla ham mistorittú basi tákon, yiánoré cúdu ruza hoóde no. Ruza hoóde manúic ólor gibotottún basi tákonoré ruza hoó. Duanot mazé zonor fuare fuare tuáñr ruzar sófai boyan goittó zaiyóre, ar góror ruza raikké de manúic ólor zeéñtte zoban dara háraf hotá bair gorí felaiyó. Allar nobi formadde, tuáñr ruza íba façi giyói. Ruza façonor fuare fuare tuáñr guná maf ónottún tuñí mahrum ói giyógoi. Gibot goijjé de óile ruza façi zagói. Gibot goijjé de óile ruza fatol ói zagói. Gibot goijjé de óile ruza keén façe hoit faróne? Imam ólor bútore ek imam, Jalilul Kodor imam, bohú boro ekzon imam, imam ólor bútore zará ruza rakónor fore zará gibot goríbo, hóde manúic íbar ruza foijjonto nosto ói zaiboi. Manúic íbar ruza ar aitó no, íbattún dusara bar uggúa ruza kaza diya foribó en hoiyé. Kintu Hanafi mazhabor ulamaye keram ókkolor fotowa yián no. Ziba gibot goijjé, íba boro ekkán guná goijjé. Gibot goijjé de yián ekkán alada gibotor guná, íba gibotor gunar mazé camil óibo. Gaire Romzanor mazé zodi ekkán guná lekédde óile, Romodonul Mubarakor mazé gibot goijjé de yiánolla dabol guná lekíbo. Hoto guná lekíbo, sóabottún mahárum óibo, kintu ruza ki ói zaiboi? Sóhi ói zaiboi. Ki goillé de? Gibot goillé. Gibot goillé ruza façe né náki hoó zade ze? Ruza rakí gibot goillé ruza hoó zade. Hoó zade óile yián bibinno cómoi hazor mazé bebohár gorí fare náki no fare? Yá yó hoó giyé de ruza, ruza íba hoó giyé, kintu ruzar hók adai óibo, kintu gibot goijjó de yiánolla ruzar sóabottú tuñí mahárum ói zaiba goi, cúdu mattro zimmadari gán adai goijjó de yián óibo. Cúdu mattro ki adai goijjó de? Cúdu zimmadari adai goijjó. Mere muhtaram dustó buzurgó, zimmadari adai goijjó hoddé yián keéne buzá no táibo onorattún? Ekkán mesal dile buzá no táibo. Kemfor mazé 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 UNICEF-or fokkóttun Bibinno NGO ór fokkóttun age manúic ólore gaththí fuskar dito né náki no dito de? E thaim diyé de agami hailla 1tar bútore tuáñra e bolokor manúic beggún eçé aibá, aiyé dóile uggúa uggúa gaththí faiba. Uggúa uggúa ki faiba? Kintu gaththí faiba de no, Cék Hasina, decór prodánmontiri otóba Doktor Yunus sáb zodi eçé aiccé de óile, há, íbar loiyóre tuáñra ekká ki óit faribá? Mulakat óit faribá. Hoón hoiyé de hotá? Íbar loiyóre ki óit faribá? Mulakat óit faribá, gaththí uggúa uggúa faiba. Ar tuáñra eçé aiccó de yíanolla bóliyoré tuáñrar nammán hataror mazé leká tákibo, tuáñra mojlis íbar mazé házir óiyo. Aiyédde mojlisor mazé yó tuáñrare dawot diya zaibo. Aiyédde mojlisot ki diya zaibo de? Hotá hoón hoiyé de? Ekkán hoiyé de tuáñra zodi lainor mazé agami hailla 1ta baze házir ói faródde óile gaththí uggúa uggúa faiba. Ar zibá prodán aibó, zimmadar aibó, íballa dahá goríbar ki óibo? Cúzuk óibo. Tesára nomboror mazé tuáñrar nammán, tuáñra e mojlisor mazé házir óiye de tolla tuáñrar nammán leká tákibo. Aiyédde mojlisor mazé tuáñrattún abar aibar ki milibó? Mouka milibó. Accá, eçé mein moksod óilde aiyédde macór mazé abar dhaker de óile íba ze abar aái faribó, abar cehara sai faribó, házir óit faribó, yían óilde mein moksod. Zibá 1ta baze no foóñsi, 2ta baze foóñsce, íbaye soilor bosta faibo né ze honó? Kiyá? Thaimor baáire giyé de tolla soilor bosta. Zodi zibálla mulakat óibo hoiyé, íba táker de óile mulakattán ki gorí faribó? Óit faribó. Abar arekkán jinícottú mahárum no zaibo, yían óilde íbar nammán ze aiyédde bosór aái faribólla talikar mazé lekí rakíbo hoiyé, ei jiníccánttú mahárum no zaibo. Kintu íba ki no fa? Soilor bosta, gaththí no fa. Kintu ki eçé zaibolla ekkán dawot diyé de, zaibar dawot tán kobul goríyoré íba eçé házir óiyoré íba zimmadarigán íba adai goijjé né náki no goré? Goijjé. Íbar gaa za faa giyé de no né? Íba házir óiye de no né? Íbar nammán eçé leikké de, kintu íba ki no fa? Gaththí no fa. Bera muhtaram dustó buzurgó, endilla zodi honó manúic zodi Romodánul Mubarakor ruza rakónor fore gibot goijjé de óile, cekayot goijjé de óile, sokor zena goijjé de óile, hátor zena goijjé de óile, théngor zena goijjé de óile, manúic íba ruzar hók adai óibo, manúic íba kintu ruzar fozilotottún mahárum ói zaibo. Ruza raké de óile ruzar suabottún mahárum óibo, kintu ruza rakíyoré ze zimmadarigán asé, zimmadarigán adai óibo. Kintu ruza rakíle ze suab dibo hoiyé, غفر له ما تقدم من ذنبه. Ruza raké de óile manúic íbar guná maf goráibo hoiyé, manúic íbar ruza rakónor fore gibot goijjé de yíanolla manúic íbar guná maf no óibo, kintu ruzar hók ziyán asé yían bóle íbar fokkóttun zimmadari adai ói zaibo. Ó mere muhtaram dustó buzurgó, 11 mac foijjonto gunáttun aiyé de óne háli no accílam. 11 mac, macor cúru óite loiyóre céc foijjonto tobligi sáñti óilok, madrasar moulana sáf óilok, talebe elóm óilok, doktor óilok, injiniyar óilok, mastor óilok, duniyar mazé zeto dhoilla manúic asé, 11 macor mazé fottí ek din endilla honó din aññí donottún guzori giyé né, ze dinor mazé manúic íba gunáttun basi táikke, endilla honó aññí donor amolnamar mazé foriskar din asé né honó? Endilla honó foriskar din nái, mere muhtaram dustó buzurgó. Ó fordanocin maa boináin ól, guná sára zodi din zodi añárattún no za de óile, Allaye guná maf saibólla, guná maf goré de endilla ekkán macor hotá aññí donore taalim diyé né náki no de? Romzan Córif faanor fore zodi nizor guná maf sai no fari de óile, Allar nobi mimboror mazé théng donor fore fore manúic íballa amin hoiyé né náki no hoó? Sáhabaye keram ókkole fusár goré, "Ya Rosulallah, aijja ekkán notún ham dekílam, honódin no dekí, mimboror mazé uçíbar cómot mazé one kodom ekkán donor fore amin hoiyó, dusra ekkán donor fore amin hoiyó, tesara ekkán kodom donor fore kena amin hoiyó?" Allar nobi formadde, "Ó duniyar sáhabaye keram ókkol, Allar nobi kiyólla amin hoiyé de hoit faro né? Jibrail alaihissalatu wassalam aiyóre hoódde, "Ó nobi, zibá Romodonul Mubarok foónor fore nizor guná maf sai no fare, manúic ibá hálak ói zagói," en hoór ar añí nobiye zoban dara amin hoibolla buliyóre baiddo ói giyói, subhanallah. Etolla añí zobanottún amin hoiyí, ó mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, 11 macór mazé en honó ekkán din nái, 11 wán din nái gunáttú basi táki faijjó de endilla. Hotálla aiyér de óne 11 mac guná goijjí de, guná ín zodi Romzanul Mubarokor mazé aiyóre nizor guná maf sai no fari de óile, 11 mac goijjí de naformani, Romzan mac ek macór mazé aiyóre zodi nizor naformanittún zodi firi ai no fari de óile, aiyér de ónottún aró fára koilla duniyar mazé ar ki óit fare? Etolla Romodonore zobanottún, Romzanor ruza rakónor fore zobanore hefazot gora foribó náki no foribó ze? Beci hefazot gora foribó. Beci ki gora foribó ze? Hefazot gora foribó. Mere muhtaram dustó buzurgó, hín no diyo, fata hín no diyo, cúdu faní diyo. Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ókkol, Romodonor ruza rakónor fore zobanor zodi hefazot no gorí de óile, ze zoban somporke Allar nobi hádisor modde formar, "من يضمن لي ما بين لحييه وما بين رجليه." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, honó manúic zodi manúic íbar zoban ar corom zagar zodi añáre zimmadari dit fare de óile, manúic íbar zoban edde corom zagar zodi kontrolot raki faribó de yián zodi añáre zomanot dit fare de óile, أضمن له الجنة. Añí nobiye manúic íballa kiyamotor maçor din hámaha hámaha cúaris gorí jonnot nosib goraiyum, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, endilla zoban yiánore zodi aiyér de óne ruza rakónor fore kontrolot no raki de óile, zamaiye bouwor loiyóre cúndor gorí hotá no hoór, bouwe zamair loiyóre cúndor gorí hotá no hoór, bouwe ór órir loi cúndor gorí hotá no hoór, ór óriye bouwore cúndor bebohár no gorér. Ó fordanocin maa boináin ól, ór óri hoóde íba yó maa bafor somotullo, maa baf tákile yó no tákile yó, maa bafor fore dusára nombor están óilde nizor hóor hóri. Maa baf no táke de óile maa bafor monzilar mazé tar hóor hóri. Maa bafor monzilar mazé zodi tar hóor hóri ói de óile, bouwottún hóor hórir sáñte zobanore cupai rakíyore hotá hoó foribó né náki no foribó? Mere muhtaram dustó buzurgó, bortoman zomanar mazé maiyafuainde hóor hórir loiyóre zoban dara beyadobi goré, hóor hóriye nizor bouwor loiyóre, futor bouwor loiyóre zoban dara beyadobi goré, maiyafuainde zoban dara zamair loiyóre beyadobi goré, maiyafuainde zoban dara goríle, morotfuainde yó zoban dara maiyafuaindor loi beyadobi goré. Aiyér de óne 11 mac zoban darazi gorí hotá hoilé hoiyí ri, 11 mac manúicore galali goijjíle goijjíli ri. Allar nobi hádisor modde formar, "سباب المسلم فسوق وقتاله كفر." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, mumin bondare galali gorí dile yián ekkán kufri amol. Ettottor kufri amol ín no gorí de endilla ekkán honó din tákibo né? En kissú gór ókkol asé, maye yó galali goré fuaindore, bafe yó galali goré. Manúic ínor cóbab óilde cúdu galali gorón, hálar fua, hála, sudanir fua, magir fua, hoto dhoilla zobanottún manúic ókkolore, cúddor fuaindore, cúddor bouwore, cúddor attiyo sozon ókkolore zoban dara aiyér de óne 24 gónta galali bair goijjé. Allar nobi formadde, zoban dara zodi honó manúice galali bair goré de óile, hotái hotái zoban dara zodi galali niyala de óile, manúic íbar nam bóle kafer ókkolor listir mazé zaibo, nauzubillah. Ekka ekka goitte goitte kufiri, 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 ekkán kufiri ar ekkán kufiri, kufiri mani ondokar, ondokar ekkán, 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 ekkán zoma óite óite manúic íba zobanore zeéñtte kontrolot no rakíbo, arek din na zobanottún ki hoibo hoit faron né. Tobligi wala zeéñtte tobligot zaibolla zeéñtte dawot dibo, nobi wala mehénnotor mazé ekka bair ó na. Hóde añáttu nobi wala mehénnot no lager, nauzubillahi min zalik. Zoban dara zodi endilla hotá bair goijjé de óile, songe songe manúic íbarttún bóle iman neli zaibo. Namazor dawot dite dite namazi ókkol zeéñtte íbare barbar namazor dawot de, íba arek din na hoódde namaz no foille ken, nauzubillah. Endilla zobanottún hoónor fore fore manúic íbar iman zibon bóle nosto ói zaiboi. Manúic íbattún mal doulot asé, somfot asé, somfotor malik boinne, manúic íba duanor malik boinne, ze duanor mazé zakat diya fore, farmesir malik boinne, ze farmesir mazé isab goille zakat aiye, manúic íba faikari duanot boicce, ze faikari duanor mazé isab goille zakat diya fore. Ulamaye keram ókkol bar bar zodi manúic íbar góror mazé zonor fore zakator zeéñtte dawot de, manúic íbar zoban dara hotát gorí bair gorí félaiye, zakat no dile keén de, nauzubillah. Allar nobir hadis onuzai manúic íba bóle beiman boni giyé, nauzubillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, cúdu matro zakat no diyum hoiyé de no, sale bar gótona beggúnottún mukosto asé, beggúnottún zana asé. Hozorote Salaba zeéñtte Allar nobittún dua saiye, Allar nobi, añár góror somfot ekka borkot óibolla ekka one dua gorí do na. Dua goitté hare hoiyé de? Allar nobire zeéñtte dua goitté hoiyé, Allar nobi formadde, añí dua goille tottún mal beci ói zaiboi, tui ín samal din no faribi, tolla dua goittam no. Ebbar no gore, dusara bar no gore, tesara bar zeéñtte beci gorí hoór, "Ya Rosulallah, añí fariyum, Allah ekka dua goró na." Allar nobi manúic íbar sahabaye keram ókkolor bútore sahaba íbar mal doulot beci óibolla Allar nobi zeéñtte dua gorí diyé, ó mere muhtaram dustó buzurgó, dua goronor fore fore Salabar sagolor mazé endilla borkot óiye, nizor góror arailor mazé zaga dibar suzuk no far. Góror somosto zaga sairó baranda óite loiyóre, uçán óite loiyóre, góror mat agagura sólor zak ói giyói, zak zak, eto boro sólor zak boni giyói. Zaga dibolla zaga no far, sólor samal dibar moto zaga no far. Erfore uttoror bilot giyói, doinor bilot giyói, fukor bilot giyói. Bilor mazé foijjonto sólor zak ar zak. Salaba nomaz dua sári di félaiye, bari gór sári di félaiye, sólor zotona goitté goitté Salabar somoi zargói. Ebar Allarottún forikká gora cúru óiye. Ki cúru óiye de? Forikká gora cúru óiye re, Salabar dorbaror mazé zakat usul goríbolla fathaiye. Ettiyar zomanar mazé zakat moloi óle zaiyóre ainto góre góre. Zakat, are hotá no hoiyó no tu? Ya, ó mare so. Kintu gura fuainde na hotá ho? Hotá no hoiyó, maincé hoibo. Salabar Allah taala forikká gora cúru goijjé ba. Zakat usul goitté zaitto ettiyar zomanar mazé. Ehón to dile dil, no dile hono osubida nai. Somfot asé, duanor malik boinne, íbaye zakat diya foran hoile engori agori táke. Ó to duanor malot uggwá zakat asé niki, aró Ruáingga duanot dóri ekkan zakat. Agori táke íte. Hór duanot zeto zakat tiañ asé tui hoit faros na? Honodin no fúne de hotá ekkán notun gorí hoite lagi, córiyot hono banai ainte lagge na, en no hoibo to enne. Farmesi ola zakator tiañ, ite hotá añí ekka ekka kucú ekka fúcor matái na dite tiañ hamai de, ekala zakat aito. Duainna ókkole mone goré de duanor mazé zakat no. Zakat no dite no dite zendi zette kolob andár boni zaiboi, duniyaittú din beiman óiyore tuáñttún matir tole za foribo, nauzubillahi min zalik. Ebar Salaballa zette dua gorí diye Allar nobi, Allar nobi dua gorí donor fore samal di no farer sagol. Erfore doinor bilot zette giyói, Allah taala ebar forikká gora cúru goijje. Zakat usul goríbolla duizon thík goijje, Moulana sáb. Háttó háttó sompot hoddúr asé hísab gorí zakator tiañgín loi aníbo, Baitul Malot zoma dibo. Hozorote Salabar dorbarot zaite giyé, Salaba formadde, añí ekka gorí ore sólor hédmot gorar mazé besto así, intu gorí asé na? Haram moni añára hoitam duwa. Haram moni zette bina hozorote uçá añí ede sáto dono gorí uçó. Haram moni ore haram moni ar torbi ek koilla haram moni asé ne? Ekka tui uçá háttó guri aisé na? Sát goribar age bole haram monire dile bole ki no? Sát no. Iya gofa oleri duniyar mazé. Ín añí donor bútore de gom maincór bútore iya. Bina hozorote bole haram monire dile ki no de? Baikka dile ki no de? Sát no de. Ín hodún buddiman sára, buddi sára maincór hotá ín. Biakkol maincór hotá un. Ín biakkol maincór hotá. Sát no gorí aijó. Tor baikka kene dir? Sát no gorí aijó. Tor haram monire hórat kene dir? Haram monire hórat dile foila sát ammade. Foila sát ammade tiañ no dibare baikka dile. Eçé onaiyasé óibo hoddin, hon kitabot asé, hon hádisot asé, hon fekar kitabot asé. Tóile ziyán córiyot noó, yíanoré córiyotor moto gorí banailon, yían ekkán bedaat, yían ekkán bedaat, borong kitab ola yían ekkánoré cirik gunar mazé cámil goijjé, nauzubillah. Kiyór gunar cámil goijjé de? Mere muhtaram dustó buzurgó, Hozorote Salabare zeéñtte zakat usul goríbolla bóliyore Salabar dorbarot foóñsaiye, Horam Monire zeéñtte age ekká gúri aicé na, añzinna toré aññí duanottún thiañ diyum en hoói. Salaba hoódde bóle, tuáñra ekká age farar omotáttun zakator thiañ usul gorí loi aiyó, hotún fore gorí aiccó, añzinna gorí aiccó, añárin aññí tuáñralla hísab gorí rakíyum. Ek din giyói, dui din giyói, tarfor din zaile yián hoó, sotuttó din zaile yián hoó, eilla goitté goitté Allah pak Robbul Alamin Salabar somporke Kuranor ayat nazil gorí faiyé, subhanallah. Mere muhtaram dustó buzurgó, zara zakator thiañre zomai rakíbo, zara zakator thiañre feket bóri rakíbo, zara zakator thiañ nodiyóre mal doulotore sibi rakíbo, zakator thiañ adai nogoríyore zara sompotore sibai rakíbo, Allah Kuranor modde formar, "والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. يوم يحمى عليها في نار جهنم وتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم. هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون." Ó zakator thiañ adai nogoríyore sompotore zomai raikké de musolmanor maiyafua morotfua, zakator thiañ adai nogoríyore duanor mazé malor hísab nogoré de musolmanor morotfua, ó zakator thiañ adai nogoré de musolmanor maiyafua, mohoronar thiañ góror mazé maiyafuattún golar mazé asé, átor mazé asé, hanor mazé asé, nakor mazé asé. Hoóde ín de hoóde mohoronar thiañ eçé ke zakat aitó beçi ín de hoóde ki hoóde? Mohoronar thiañ zetólla bóle ki adai nogoré de? Mohoronar thiañr mazé zakat hoóñtte diya noforé de, kúb bála gorí mone raikkó. Uggúa maincé íbattú biya gorón nan foroz óigiyoi, ki óigiyoi? Biya gorón nan foroz óigiyoi, hámaha biya gorón, noóile ítare gór théle, noóile ítare gór théle, noóile bafore háñdar, noóile mare háñdar, zeikké zeikké hodún soçor soçor duñrat táke diya, éilla hodún manúic nái. Ítarattú biya gorón nan ki? Foroz. Biya gorón nan ki de? Abiya dóli diya biya gorón nan foroz. E ze maincóttun biya gorón nan foroz óigiyoi, wajib óigiyoi, hámaha. Íte noóile ítare tiyara báñge, noóile uitare tiyara báñge. Noóile ítare zerfor hoor bari félar, noóile uitare zerfor bodoli bari félar. Éilla hodún cótan namika manúic nani diya. Mere muhtaram dustó buzurgó, endilla zakat foroz óiye de óile, zakat wajib óiye de óile, manúic íbattún, manúic íba ziba biya gorón nan foroz óigiyoi, biya gorón nan wajib óigiyoi de endilla manúic zodi táke de óile, manúic íbattún biya goríbolla mohoronar thiañ dola gora foribó náki noforibó? Mohoronar thiañ dola, yar ínottu dola gora noforé, kiyólla hoitóre né? Ó zoutukor thiañ íba age 1 lak thiañ, 2 lak thiañ loiyóre córno banaité zade bóle. Thiañ hodún diba, tuáñttú morot fuare thiañ hoçiyai diba, hodé añáttu 1 lak thiañ dibolla sair diriya, tóile inikká age de félo na. Bail tail di keén behaya so. Ór górottu 1 lak thiañ íba age loiyóre ki bana dedde, duanot zaiyóre córno bana dedde. Ó mere muhtaram dustó buzurgó, ze manúicottún biya gorón nan foroz óigiyoi, wajib óigiyoi, manúic íbattún mohoronar thiañ dola gorón nan foroz óigiyoi. Mohoronar thiañ zodi dola gorí raikké de óile, 1 bosór foijjonto óigiyoi mohoronar thiañ dola gorédde, ehóno ki nogoré, hóros nogoré. Inor mazé zakat aibó né náki noaibó? Inor mazé zakat diya foribó né náki noforibó? E mohoronar thiañ íbar mazé zakat diya noforibó. Aññí edde no mone gorí de, mohoronar thiañ ziba maiyafuar átot di di, mohorana ziba maiyafuare hamful banai di, maiyafuare córnor sing banai di, Añí edde one sára zibon búlor mazé así de ki hoit faro né? Hodin hodo mohóranar thiañ inor mazé ki nái? Zakat nái. Ó fordanocin maa boináin ól, sára zibonolla mone rakíba, hon mohóranar mazé zakat diya no fore de? Ze mohórana ehóno foijjonto bouwor átot no foóñse goi. Morotfuaye biya goríbolla dola gorédde, dola gorí raikké de mohóranar thiañ. Ibáre bóle hájote asoliyar bútore cámil goráiye. Hájote asoliya hoó de, honó manúic nizottún solibólla lage, ziín ziín lage, iín baade zodi ar bará zodi mal táke de óile, iínor mazé zakat diya fore, ek bosór gúri aiccé de óile, ar ziín zorurotolla lage, iínor mazé ki diya no fore? Zakat diya no fore. Yá mere muhtaram dustó buzurgó, ze somosto musolmanor morotfuainde mohóranar thiañ dola gorí raikké, biya goríbar somot mazé maiyafuare mohórana dibolla, córiyote bóle e thiañ iínoré, córno iínoré hájote asoliyar bútore cámil goijjé. Hájote asoliya mane ziínor mazé ki no aiyé? Hoó na ze? Zakat no aiyé. E mohórana íba zetodin maiyafuare biya gorí di no fela, etodin foijjonto íte dola gorédde ekkán zoruri hazolla, iínor mazé ki no aibó de? Zakat no aibó de. Kintu ze thiañgín maiyafuare biya gorónor fore maiyafuare mohóranar malik banai diyé, maiyafuainloi hanor mazé córnor hanful lotkar, nakor mazé córnor natung lotkar, córnor ful lotkar. Ze maiyafuaye mohóranar thiañ faiyé de ín loi, golar mazé siyol dhukar, hátor mazé háru dhukar. Maiyafua íbar córno ín bebohár goilleyó, bebohár no goilleyó, ínor mazé zakat diya foribó. Zodi ín zodi 7.5 tula zodi córno foriman zodi óiye de óile, manúic íbattún, maiyafua íbattún zakat diya foribó. Mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boináin ól, 7.5 tula zodi no de óile, maiyafua íbattún bodolir bútore, fenor bútore, kurtar bútore, hoóror bútore thiañ foicá gólaiya táke né náki no táke? Almarir bútore thiañ asé, fetir bútore thiañ asé, alnar bútore thiañ asé, zalir bútore thiañ gólai raikké. Thiañ ín beggún milailé, córno zuún asé ín só milailé, zodi sañdir nesab foriman zodi manúic íbattún zodi thiañ ódde óile, 7.5 tula íba bad de felaibá. Zehetu ki nái, 7.5 tula córno zehetu nái, ín bad diyóre 52.5 tula sañdi fora foriman. Goto bosór Háñthazarir fotowa onuzai 80,000 thiañ thík goijjíl. E bosór ehóno thík no goré, thík goijjé de óile onora hóbor faiba. Zeto házar thík goré, eto házar foriman zodi beggún milaiyóre ódde óile, manúic íbattún 40 bákor ek bák zakat diya foribó. Ó mere muhtaram dustó buzurgó, zakat zeéñtte adai no goré, Allar nobi zeéñtte sáhabaye keram ókkol bar bar foóñsaiye, sáhaba zakat adai no goré. Ó mere muhtaram dustó buzurgó, zará endilla mal doulotoré zoma gorí rakíbo, somfotoré zoma rakíbo, والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, somfotoré zodi zomai raikké de óile, meçir bútore zomai raikké, feket bani zomai raikké, duanor bútore zomai raikké, hanor mazé dhulai di zoma raikké, golar mazé dhulai di zoma raikké, tui maiyafuaye zodi zakat adai no goródde óile, فبشرهم بعذاب أليم. Ó Allar nobi, one ze somosto manúic ókkole zakat adai no gorí somfotor cúndoijja sar, manúic ínoré kiyamotor maçor din kothin azafor kúcxobori do, nauzubillah. يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم. Ze manúic ókkole zakator thiañ adai no goré, zakat adai no goré, somfotor maloré, duanor mazé maloré hísab no goré, farmesir mazé maloré hísab no goré, faiharir duanor maloré hísab no goré, kosmetikor duanor hísab no goré, sonabutor duanor hísab no goré, íbattún hoto thiañ inkam ó, yián hono alemor hañsé zaiyóre buzai no fela. Íba bíça besedde, flat bikkiri goredde, manúic ókkolor loi bebsa goredde, somfottir besakina goredde, inor zodi zakat zodi adai no gore de óile, Allah taala Kuranor modde formar, e somfot unore beggúnore hóraiyóre manúic íbar bóle gar mazé, galor mazé, mukor mazé, fiçor mazé lagai dibo. فتكوى بها جباههم جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. Aró hoibó de bóle, ó bonda, kiyamotor maçor din toré añára kiyólla inore hóraiyóre kene toré istiri dhola fan dholaidde hoit faro né? Ze istiri duniyar mazé gorom istiri zodi manúicor gaar mazé bazile señt goríyore samra nosto ói zagói náki no ói zagói? Mere muhtaram dustó buzurgó, ahérator istiri íba hondilla óibo? Ahérator goromor taf íba hondilla óibo? Endilla goromor taf diyóre manúic ólore boro istiri dhola fan dholaibo sompoti in diyóre. فذوقوا ما كنتم تكنزون. Ó naforman maiyafua morotfua, sornor zakat adai no goros de, duanor hísab gorí zakat adai no goros de, etolla tui maiyafua morotfuare sompoti in adai no goros de, inor zakat adai no goros de, etolla toré aziya jahannamor oin dara toré gaar mazé istiri dholai diya zar. Keén lage? Tottún moza lage né? Eén hoi bóle ta ekka ekka mozak goríbo, feresta ókkol íbattún ocánti lage, fán ferecani lage. Mere muhtaram dustó buzurgó, Hozrote Salaba zeéñtte zakat adai no gore, Allar nobi duniyaittún entekal ói giyé de hóbor fai. Hóbor faibar age sahabaye keram ókkole hóbor diyé, tuáñr befare mosala hóraf dahá zar. Allar nobir hañsé mone hoó Allah taala Kuranor ayat nazil goijjé fán lager, ó Salaba, tuñí somfotor zeéñtte malik ói giyó goi, tuáñttún zakator thiañ adai goron nan bari ói giyé, foicá beci ói giyé goi, kolob añdar ói giyé goi. Tuñí zakator thiañ adai no goró de yíanolla sahabaye keram ókkol íbare zaiyóre zeéñtte domok surof hotá hoiyé, íbattún dhoor dóri giyói, zakat zedún diya foré, tattún aró beci hátot loiyóre thani thani Allar nobir dorbarot zaiyóre házir giyói, ya Rosulallah, Allar nobir dorbaror mazé zaiyóre házir giyói. Allar nobir dorbaror mazé zaiyóre zeéñtte zakat loibolla buli ki gorí giyé? Ek bornona onuzai Allar nobi duniyaittún entekal formaiye. Allar nobi duniyaittún entekal formaiye, Salebar zakat ar adai gorain no fore, Salebar zakat no lo. Erfore Hozrote Rosulullah sallallahu alaihi wasallam duniyaittún entekal ónor fore Hozrote Usman, Hozrote Umar, Hozrote Abu Bokor Siddik rodiyallahu taala anhur dorbarot giyé. Hozrote Abu Bokoror sókor faní felai félai hoó de, "Abu Bokor, añí no buzíyore añí zakator thiañ adai no gorí, meherbani gorí añár góror mazé, sólor mazé zedún zakat aiyér, zakattún ekka one hísab goríyore barai lowa foille ekka barai lo." Hozrote Usman Gani rodiyallahu taala anhu só Hozrote Abu Bokor Siddik rodiyallahu taala anhu formaidde, zeçé Allar nobi Hozrote Salebar zakat usul no gore, eçé añí Abu Bokorottún cokti nai Salebar zakat adai goríbolla. Erfore Hozrote Umar rodiyallahu taala anhur dorbaror mazé házir, "Ya Khalifatal Muslimin, añí zakator thiañ adai no gorí, holiza duppur duppur gorer, ferecani lager, ocanti lager. Meherbani gorí añár zakator thiañgun ekka adai gorí lo na." Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu formar, "Zere Allar nobi zakator thiañ loibolla añáráre ejazot no de, zere Abu Bokoror amolor mazé tuáñr zakator thiañ usul no gore, eçé añí Umoror zomanar mazé tuáñr zakator thiañ usul goronor hono suzuk no dekír." Kitab ola lekédde, Hozrote Salaba ki iman loiyóre moijjé náki beiman ói moijjé, nauzubillah, yián ekmatro Allahu alam, Allah taala zane. Duniyar hono anase kanase kitabor mazé leká no raké. Kissú mufassirine keram ókkole hoódde, zeçé zehetu Allar nobi no olo, Hozrote Umar no olo, Hozrote Abu Bokor no olo, Khalifatul Muslimin ókkole zakator thiañ no olo, eçé manúic íba tóile ek dóronor zakatore inkar goijjé fán buzá no zar niya. Tóile íbar hon halotot óibo, ekmatro hone zane? Allah zane, mere muhtaram dustó buzurgó. Endilla zakator thiañ zodi añí edde one adai no gorí de óile, zakat zodi adai no gorí de óile, zakat wajib ónor fore, foroz ónor fore, zakat zodi adai no gorí de óile, añí edde onottún kal kiyamotor kothin hácoror moidanor mazé zakat de de jinis unore gorom diyóre hórai hórai manúicor córilor mazé dholi dibo. Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, tóile e jiníccán buzít faijjí dé, hono manúic zodi zakatore zodi occíkar gorédde óile, zakat no diyum en hoódde óile, manúic íba bóle cónge cónge kafer ói zaibói. Allar forozore inkar gorédde óile fúañre fúañre ki ói zaibói dé? Kafer ói zaibói. No zaiyum, no diyum, hós no goijjum, nomás no goijjum, ruza no raikkúm, zakat adai no goijjum, endilla zodi gaddari gorí zodi zobanottú zodi hotá iín bair gorédde óile fúañre fúañre manúic íbar iman ki ói zaibói dé? Nosto ói zaibói, iman nosto ói zaibói. Mere muhtaram dustó buzurgó, endilla foroz ólor bútore ekkán forozor nam óilde ruza. Ó fordanocin maa boináin ól, Romodonor ruzare zodi hono maincé zodi occíkar gorédde óile, inkar gorédde óile, manúic íbar fúañre fúañre manúic íbar iman nosto ói zaibói. Ó mere muhtaram dustó buzurgó, nomazore occíkar gorédde óile kafer ói zargói dé óile, Romodonore occíkar gorédde óile kafer ói zargói dé óile, Romodonor ruzare keéngorí occíkar goré de iín ekká zana foribó né náki no foribó? Ruzare occíkar goré hoddin keéngorí? Aññí no raikkúm en hoilé occíkar de né náki eddur mazé gúm zai tákile ruza rakónor fore yó gúm zai tákile yíanoré occíkar hoó? Mere muhtaram dustó buzurgó, ze ruzadaror ruzar borkotor somporke hadisor modde etótuku asé, honó uggwá manúic zodi ruza raikké dé óile, ruzadar bekti íbar zodi niccác zodi nakottún niyác zodi baár kúle foredde óile, niyác íba zeddúr foijjonto milibó batácor loiyóre, eddúr foijjonto bóle cóitane hañsat tái no faribó. Subhanallah. Mere muhtaram dustó buzurgó, Rawdatul Atfilin hoiyóre uggwá kitab asé. E kitab íbar 26 nombor fisthár mazé ekkán gótona boyan gorédde ki hoit faron né? Cóitan bóle mosjidor dorwazar mazé tíyai tákiyóre manúicor entezar gorér. Areggwá Allar bonda dorwazar mazé cóitanore dekónor fore cóitan zeéñtte bicí ferecani dahá zar, ocánti dahá zar. Cóitanore hoódde bóle, "Ó cóitan, tuñí kiyólla engorí ferecani zahér gorór? Tuáñr muk kiyólla miyunda miyunda mikká lager, ferecani zaheror fán lager, ki somosya añáre ekká hoó?" Cóitane formadde bóle, "Bítor mikká nozor goró, mosjidor bítor mikká nozor goró." Hoikká saite hoódde cóitane? Hoódde mosjidor bítoror mikká soó. Mosjidor bítoror mikká zeéñtte nozor diyé, uggwá manúic bóle meherabor dháke nomás forer. Ar uggwá manúic dorwazar dháke neçi lamba ói neçi táikke, ebadot goitté goitté hóran óiye, Romzanor mazé neçi táikke. Manúic íba bóle formadde, "Ó cóitan, mosjidor bútore uggwá manúic nomás foredde dahá zar, ar uggwá manúic gúm giyé de neçi táikke de dorozar hañsar mazé dahá zar." Cóitane hoódde bóle, hoódde, "Añáttu mone hoódde, zibá tíyai tíyai mehrabor dháke nomás forer, manúic íbare dúka dibolla, nomásor mazé dúka golai dibolla, waswasa golai dibolla añáttu mone hoór. Toi goli kiyá no farór?" Cóitane formadde bóle, "Mere muhtaram dustó buzurgó, e dorwazar mazé ze somosto manúic uggwá, ze uggwá manúic lamba óire gúm zai táikke, íba óilde ruzadar bekti, ruzadar manúic." Íba kidar manúic? Neçi táikke de, dorwazar mazé lamba ói neçi táikke de, íba uggwá ruzadar manúic. Íba ruza rakíyore, íbar zoban dára, nak dára ze niccác dorozattún bair ór, ruzadar bondar nakottún zoban dára ze niyac bair ór, ze batac bair ór, batac íba mosóitor bútottún dorwaza diyóre mosóitor bair foijjonto aiyér. Íbar batac, íbar nakor niccác, íbar galor batac íba duniyar batacor sáte misrito óiyore, duniyar batacor sáte miliyóre, aññí borabor aiyér de etolla, ruzadar bonda íbar zobanor batacolla buli aññí mosóitot goliyóre nomás foredde íbare dukar mazé felai no fari. Subhanallah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó ruzadar maiyafuain, morotfuain ól, Allaye tuáñrar niccacore foijjonto endilla cókticali banai diyé. Cóitannaye formadde, íba zeéñtte niccac fela, niccac íba zeéñtte duarottún bair mikká aiyé, Alla buli oinor cúla, oinor zilha zendilla, Oinor zil há uçé de óile zendilla manúic ól oinor thalot dháke zai no fare, añáttuno oinor zil háttin aró bicí hoctho ói zargói. Manúic íbar niccác yíanoré koros goríyoré mosóidor bútore golon ná. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, ruza rakíyoré, ruza rakónor fore zobanottún hóraf hotá bair no goríba. Ruza rakónor fore ze zamai tolla bóliyoré maa bafor ador muhábbot beggún felaiyóre tui ekzon maiyafúar muhábbot kolbor bútore raikké de maiyafúa. Tui maiyafúa ye Romodánul Mubarok zodi no sódde óile, Romzan, gaire Romzanor mazé zendilla tor zamaire tor zoban dara beizzoti goijjé re, endilla tor zoban dara zodi Romodánul Mubarokor mazé zodi tor zamaire tui bát no dodde óile, tui monot rakíbi, tui ruzar suwab fati no, sára din uwaiccá tákile zendilla, endilla uwaiccá táke fano zaibo. رب صائم ليس له من صيامه إلا الجوع والعطش. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, kissú ruzadar manúic ól asé de, ruza raikké thík asé, kintu ruzar dara hañsiyó no za, sára din uwaiccá táke fan, sára din tiraccá táke fano zaibo. Etolla fordanocin maa boináin ól, zobanore zodi kontrolot rakodde óile, zobanore hefazot rakodde óile, onor 12 macor koffara Allaye ek ruzar binimoy 12 mac, 11 mac guná goijjé de beggúnor koffara banai dibo, alhamdulillah. Ekké ruzai manúic íbar zindigir somosto gunáre maf gorí dibo, alhamdulillah. Tóile ruza zehétu fozilotor amol, ruza raikké ruza íbare ki raká foribo? Foriskar. Nizor fuzzí ainnottú zendilla maa bafore kodor gora fore, izzot gora fore, somman gora fore, tattún aró beci mumin bondattú, ruzadar bonda ólottú ruzare ki raká fore ze? Zotona gora fore, foriskar raká fore. Mere muhtarom dustó buzurgó, ó fordanocin maa boináin ól, ruza rakónor fore arekkán jinis honódin añára nizor jisimottún sader no goráiyum. Ruza rakónor fore musolmanor maiyafua morotfua, ruza rakónor fore zoban dara honódin háraf héyal no goijjum. Ki no goijjum ze? Háraf héyal no goijjum. Maiyafuaindólla zena goríbar kolfona matár mazé no aníyum. Manúicor zinis nosto goríbar kolfona matár mazé no aníyum. Manúic ólor sompot nosto gorónor kolfona matár mazé no aníyum. Manúic ólor hók no diyóre hónor kolfona matár mazé no aníyum. Manúic ólore ratiya andár guittá zaiyóre sok bandiyóre mari felaibar kolfona kolbor bútore no aníyum, demagot no aníyum. Mere muhtarom dustó buzurgó, Allah pak Robbul Alamine ayat onor ekkán kolob diye, "وهديناه النجدين". Ó duniyar musolman ól, Allar niyamot ólor bútore arekkán niyamotor nam óilde kolob, arekkán niyamotor nam óilde kolob. Kolob yíanore gunar haz gorí gorí óre nosto gorí no felaiyum, dóngco gorí no felaiyum. Ruza raikki thík asé, gorur gusto di háilam, kurar gusto di háilam, hóitoror gusto di háilam. Kintu ruza rakónor fore háraf háraf diyan zodi añár matár bútore aiyé de óile, háraf háraf héyal zodi añár kolbor bútore aiyé de óile, manúic íba iftaror filetor mazé boiyóre iftarir duwa foijjonto foribólla manúic íbattún fursot no milibo. Mere muhtarom dustó buzurgó, kolbor bútore, demagor modde háraf háraf zodi héyal táke de óile, diyan táke de óile, Romodánul Mubarakor ruza rakíbolla zeéñtte fuáñitta uçíba, fuáñitta uçíle ze suwab, seheri yían ekkán borkot wala somoi. Onottún onor akolor mazé háraf háraf jinis anonor harone, onor demagor mazé, breinor mazé háraf háraf jinis héyal rakónor harone, Allah taala onore seherir borkotottún maharum goríbo, nauzubillah. Otoco hadisor modde seheri somporke Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, "تسحروا فإن من سحوركم بركة". Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, fuáñitta ekká gorí uçó, fuáñitta ekká gorí uçíyore seheri hó. Búk no lage de óile ek dhuk faní óile hó. Ar noóile uggúa kézur óile galot do. Kiyólla buli hoilé fuáñitta uçí ekká gorí zodi kessú galor mazé der de óile, fet fuli giyé de óile, fet nosto giyé de óile, háibar moto kessú nai de óile, gúm zaite deri goijjé de óile, fetor mazé hozom no de óile, tarfore yó fuáñitta uçíyore Galor mazé kessú dódde óile, Allah taala tuáñre fuáñittar cómor mazé, sehérir cómor mazé ze borkot nazel goríbo, ói borkotottún tuáñre mahrum no goríbo. Alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, aññí edde óne ruza rakónor fore nizor akolore, breinore foriskar rakít faridde óile, kolbore foriskar rakí faridde óile, Allah taala ek ruzar binimoy onor zindigir somosto guná maf gorí dibo. Alhamdulillah. Ó fordanocin maa boináin ól, ruza rakónor fore honó manúicottú zodi ruza íbare fatol óito no dito mone hoódde óile, ruza rakónor fore honó manúicor zodi ruza íba zodi dhañço rakí dito mone hoódde óile, fatol no fan, hoó no za fan, ruza íba no façe fan. Mere muhtaram dustó buzurgó, ruza ki loi façe de ekká baiththá gorí monot rakíba. Ruza façe de manúic zodi beiman ói zargói de óile ruza façi zaibói. Ki ói zaibói de? Musolman bonda zodi beiman ódde óile ruza ki zaibói de? Façi zaibói, zura loito no. Musolman bonda zodi ruza rakónor fore galottún zodi kissú goladde óile, háiddo nali borabor foóñiccé de óile, manúic íbar ruza ar no táibo, ruza báñgi zaibói. Tesara nombor arekkán amol óilde ki hoóitam, mere muhtaram dustó buzurgó, ruza rakónor fore zodi honó manúic zodi ham bistori goijjé de óile, nizor córilottú zodi cáhawot wala faní zodi bair goijjé de óile, honó musolmanor maiyafua, morotfua, monor mazé kúci lage de endilla nafak faní zodi nizor hát dara bair goijjé otóba maiyafuar córom zagar dara zodi bair goijjé de óile, manúic íbar ruza no táibo, manúic íbar ruzar zuron no loibo. Ruza rakónor fore háile file ruza báñgi zagói, ruza abar zura no lo. Ruza rakónor fore zodi ham bistori goijjé de óile, milmilat goijjé de óile, manúic íbar ruza ar no táibo, ruza báñgi zaibo, ruza zura no loibo. Manúic íba musolman ónor fore yó ruza raikké, foroforti zodi beiman boni giyé de óile, songe songe manúic íbar ruza nosto ói zaibo. E tinnán harone manúic íbar ruza dusara bar abar ki no lo ze, zura no lo. Kessú háile córilottú honó nafak jinis, córom zagattú nafak jinis bair goredde óile, ar beiman bonedde óile, e tinnán harone manúic ólor ruzar zuron no lo, ruza báñgi zagói. E tinnán jinisottú zodi manúic basi tákedde óile, bad baki háraf amol goillé yó manúic íbar ruza ki táibo? Bála tákibo, no façibo, kintu ruzar sóab homi zaibo, háraf háraf hotá zobanottún, gunár hotá zobanottún bair gorónor harone manúic íbattún ruzar sóab homi zaibo, ruzar hók hána zaibo. Mere muhtaram dustó buzurgó, e ruza rakónor fore arekkán dami amol óilde ki hoóitam, fordanocin maa boináin ól, ruzare zodi taza rakíto mone hoó, ruzare zodi foriskar rakíto mone hoó, ruzare zodi mozbut rakíto mone hoó, Allah taala Kuranor modde formar, "اتل ما أوحي إليك من الكتاب." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, tore Allah taala ze Kuran nazel goijjé, Kuran íbar tui foóila din óti loire tui Kuran Mojidor telawot gor. Ruzar foóila din óti loire Allar Kuran zodi tui maiyafua morotfua telawot goródde óile, ó fordanocin maa boináin ól, kissú nekkar nekkar maiyafuain asé, feçor mazé bacca rakí Kuran telawot goré. Ar zibon cúndor ó, ítarar fuain alem ó, mufti ó, muhaddes ó. Baccare feçor mazé rakónor fore, kissú maa boináin ókkol asé de, Kurane Mojid telawot goré. Ar kissú naforman maa boináin ókkol asé, cúddor baccare feçor mazé hamol obostár mazé hamel óiye de maiyafua. Maiyafua íba mobailor muhábbot dahái no fare, TikTokor muhábbot felai no fare. Maiyafua íba Facebookor muhábbot felai no fare. Maiyafua íba Imo, WhatsAppor muhábbot felai no fare. Musolmanor maiyafua ónor fore yó Romodonul Mubarakor mazé yó mobailore dhaikka fataijja gorí di diyóre, furúc fuaindor loiyóre hotá hoór né náki no hoór? Romodonul Mubarakor mazé foijjonto bacca feçot rakónor fore maiyafua íba ara fara duñrer né náki no duñrer? Bacca feçot rakónor fore yó kissú maiyafuain asé de, somazor emata emata, kissú maiyafuain asé de zamai nai, zamai bidec, maiyafuain inor honókiye hoiya nai. Zamai diya thiañ nosto gorí, sompot nosto gorí, maiyafua íba Romodonul Mubarakor mazé cúço bacca zibá kissúdin age zormo óiye, Ibá 1 bosór age, 6 mac 3 mac age feçor bútore accíl. Endilla 6 mac 3 mac feçor mazé bacca ibá loiyóre kissú kissú naformainna maiyafuainde dhoóñr dhoóñr mobail loiyóre mobail saár né náki nosár? Etólla endilla fuain duniyar mazé aiyónor fore ítare sáhat ek busta dileyó kúci no, mobail loi muúntu aní dile kúci ói zagói náki nozagói? Asór foijjé de, ki foijjé de ze? Asór foijjé de, mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól. Onor fuainzíaindor háyatore one nosto nogoríyo. Kiyamotor maçor din onor fuainzíaine onor birudde nalic goríbo. Manúic ókkole fuain biyai nofarí mosibot zargói. Allah taala onore niyamot diyé, fuainzíain diyé. E fuainzíain ókkolore zodi one feçor bútore táka hálotor mazé zamair loiyóre zodi maa, tuñí zodi biyadofi no goró de óile, tuáñr ór órir loiyóre zodi zoban darazi hotá no hoó de óile, tuáñr somazor maiyafuaindor loi bála bebohár goijjó de óile, tuáñr elakar maincóre zodi tuáñr zobanor dara hoctho no do de óile, ó musolmanor maiyafua, tuáñr zoban dara zodi tuáñr zamair dilor mazé sel no maro de óile, tuáñr sokkú dara zodi tuáñr bacca ibá feçor mazé raká hálotor mazé tuñí sodor bodor dhoilla bodhoilla gunáttun basi táikko de óile, Allah pak Robbul Alamine onor ek ruzar binimoy Allah onor gorí félai de guná maf gorí de félaibo, alhamdulillah. Ó fordanocin maa boináin ól, Romodanul Mubarok endilla dami mac ar no faiba, dami mousum ar no faiba. Fottí uggwá musolmanottún kolbor bútore táka foribo, hái Allah. Hái Allah, etodin Arkanolla kessú gorí no fari. Soilor bosta zomai no fari, foicá zomai no fari, Allah. Hái Allah, ze zominor mazé maa cúi asé, baf cúi asé, Allah. Ze zominor mazé dada dadir koborostan tágiyó, nana nanir koborostan tágiyó, ze zominor mazé nagi haça dec, Ai Allah, zomin yíanolla aijja 8 bosór foijjonto kessú gorí no fari. Ai Allah, aijja óite loi onor dorbaror mazé muwasakot gorir, wada gorir Allah, wada hélaf no goijjum Allah, wada hélaf no goijjum. Samne ze Romzan aiyér, Romzanor mazé nizor zindigir somosto guná maf saiyum de, maf saiyum. Arkanor zominot zaibolla za za kúrak lage, kúrak ín zoma goríyum. Ó musolmanor maiyafua, morotfua, Romzan aiyér de cúde háiba, gúm zaiba, yíanor nam Romzan noó. Allaye Arkan decór musolmanore Romzan hoó de yían ekkán, Arkan decóre azad goríbolla ekkán ayat de onore toluwar banai diyé de. Kiyólla hoit faro né? Romodanul Mubarakor mazé tarabir nomazor mazé tíyaiyo de óile Allah taala tuáñr guná maf gorí der de óile. Ó musolmanor maiyafua, morotfua, ruza rakí waiccá táikko de óile tuáñr guná maf gorí der de óile. Tuáñr guná sára hát yían zodi Allar dorbaror mazé tulí kañdó de óile Allah, hái Allah, maiyafua biya di no farir de, zoutuk tuák de yían Allah, Allah. Hái Allah, morotfualla bou aní no farir de, thiañ nái de Allah. Arkanor mujahid ókkol no hái no loiyóre, zará sóhi torika loi maçe moidanor mazé siyasot gorer lamer Allah. Ai Allah, itarare nosorot no goille Arkanor zominor malik boni faijjum de endilla no dekir Allah. En hoi hoi zodi guná sára maiyafua morotfua zodi Allar dorbaror mazé touba gore de óile, hát tuille de óile, Allah taala manúic íbar sokor faní neilte deri, manúic íba ziyán sar yían dite deri no goribo. Ó fordanocin maa boináin ól, endilla faikor bahár moto goríyore zibon keéngorí haçaiba, endilla naformani gorí gorí zibon keéne haçaiba. Futor bou edde fute hotá hoódde maar hanor mazé aiyér, bafor hanot aiyér. 10 gór miliyóre ekkán bathrum bóle, cúndori maiyafuaye bathrum yíanot za forer. Biyata biyata maiyafuaye bathrum yíanor mazé za forer. Itar góror manúic beggún bathrum yíanot za forer. Ma, mattún hoctó óiye dé, maye añçi no farer dé, biyaraimma ma. Mattún fesraf gorani aiyé dé óile, fekana gorani aiyé dé óile, zerfuaye mare handot dóriyóre leftin yíanor mazé fekana goittó loi zar né náki no loi zar? Mere muhtaram dustó buzurgó, ó Arkanor musolman ól, decót tákite arek zonor bathrumot zai fekana gora no fore, arek zonor gusolhanat zai gusol gora no fore. Endilla razokiyo zindigi haçai, endilla razokiyo somoi felaiyóre, Aññí edde Bangladecor zominor mazé muhájer bonda boni de, razokiyo batrum felaiyóre, razokiyo gusolhána felaiyóre, ar ekzonor dorozar mazé zaiyóre tíai táa no fore, mere muhtaram dustó buzurgó. Zar batrumor mazé te gusol goijjé, zar leftinor mazé te fehána goijjé de, ó gairot ola musolman accíla de. Aijja ekkán batrumor mazé ítara 10 maiyafua, ítara fañssúa morotfua. Eggúa maiyafua zodi leftinot goille de óile, areggúa morotfua zaiyóre battún thukka de de. Maiyafua zibá leftinot goille, ibá neeliyóre har muúntu naçi zaibo. Edún befordagi, edún ocántir zibon beggún buzonor foreyó moulana sáb, dhaktor sáb, injiniyar sáb, ibáttun bodonat loire dur dur lamba zaiyóre fehána gora fore. Héndilla razokiyo badcágiri sáriyoré Bangladecor zominot aiyóre endilla gulamiyotor zindigi tuáñrattún kene gom lager? Allar dorbaror mazé Romodánul Mubarakor mazé zeéñtte guná sára át óibo, guná sára áte zodi Allar dorbaror mazé sokor faní feladde óile, Allah, foriyar acor mazé gulami ar bála no lager Allah. Hái Allah, foriyar acor mazé gulami ar bála no lager. Añárattú zomin accíl, hattol gas accíl, am gas accíl Allah, naijjol gas accíl Allah. Uggúa am kinibólla bazarot zaile decór am gasor monot uçé. Uggúa zodi endilla samai habicor mazé uggúa naijjol kinto bazarot zaile, Arkanor mazé narikol gasor mazé naijjol dóri dóriyoré gasor tolar mazé háñdda dhogiyé de, naijjol ibáttun dusára bar naijjol gas fuçiyoré naijjol baganot sára óigiyoi. Endilla duanor mazé zaiyóre zeéñtte 150 thiañ diyoré, 180 thiañ diyoré, 90 thiañ diyoré, 200 thiañ diyoré zeéñtte dhoóñr dhoóñr naijjol kina foré. Ar dóni manúicor sokor faní zore, thepper thepper zore, sokor faní naijjolor óriye zore. Allah, ze naijjol zibonor mazé honodin 500 thiañ hóros goríyore naijjol kini no hái Allah, e naijjol ken gulamiyotor zindigir mazé 200 thiañ diyore kini há forer. Mere muhtaram dustó buzurgó, zodi gairot táke de óile, decór muhábbot táke de óile, decór azadiyot zodi kolbor bútore tomonna táke de óile, aññí edde aijja Romodán samne ek din fore, dui din fore, tin din fore Romodánul Mubarak aññí edde samne aiyóre foóñser goi. Endilla boro hadiya, ekkán ekkán segan, ekkán ekkán thomoi, ekkán ekkán din, ekkán ekkán rat, onor hayator amolnama beggún zodi edda hottú do, Romodánor ek dinor ruza zodi edda hottú do, ruza ibar falla bari óibo. Endilla kimoti somoi, dami somoi aññí edde samne aiyóre forer goi, ó musolmanor maiyafua morotfua, Romzanolla hone ki toiyari loiyó, hattú ki prostuti grohón goijjó, hattú ki toiyari asé? Romodánul Mubarakólla hone ki zoma gorí raikkó, hone ki foriskar gorí raikkó? Aññí edde ze gale manúic ólore 11 mac foijjonto galali goijjí, zoban yián foijjonto aijjó galali sára Allah taalar tosbí loiyóre gusol gorai no fari. Ó naforman banda, zibá yaba bebsa gorí zibon háraiyós, tui ehóno foijjonto yaba bebsa gorónor rastare bondo no gorós. Tui gunagar banda, Romodánul Mubarakor borkotottún Allah tore mahrum goríbo. Huciyar, huciyar, huciyar. Romzan mac aibar age age to tui yaba bebsair zodi lenden táke de óile, inottún foriskar ói, munazza mubarra óiyore, foriskar óiyore, alada óiyore, tui Allar Romzanor ruza rakíbolla buliyore tor kolbor bútore tui toiyari kobul gor. Ó gunagar banda, zine din bór 11 mac foijjonto maincór maiyafuaindor mikká nozor diyós de maiyafua, maincór maiyafuaindor mikká nozor diyós de morotfua, forfuruc fuaindor mikká nozor diyós de maiyafua, tui ehóno foijjonto zena sári no dos, sokor zena sári no dos. Tor uore ekkán endilla ekkán Romzan mac aiyóre forer goi, tottú hósara táke de óile, hósara loiyóre Romodánul Mubarakor mazé ebadot goitté tottú moza no lagibo. Tóile Romodán aibar age age gunáttun zodi basi táki fari de óile, aññí edde onor kolbor bútore Romodánor toiyari asé, alhamdulillah. Ó duniyar gunagar banda ól, maincóre hoctó dita, murubbiyane keram ókkolore hoctó dita, ulamaye keram ókkolore hoctó dita, imam ólore hoctó dita, hótib ólore hoctó dita, mujahid ókkolore hoctó dita. banda, ó gunagar banda, Romzan mac aibar age age tor halotottú zodi tui faldaiyóre bála ói zagói no faros de óile, tui Romodonor entezar gorónnan dorkar nái. Tor dhíkka manúic Romzanor mazé Allah taalar bicéc rohamotottún Allah taala toré maharum gorí félaibo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobir hádis onuzai Romodonul Mubarakor mazé Romzanor ruza raké de óile Allah guná maf gorí dibo. Tarabir namazor mazé tiyar de óile Allah taala manúic íbar gunáre maf gorí dibo. Ín hoótte maf goríbo de hoit faro né? Zetukkún foijjonto añí edde one ruza raikké de ruza íbar dhañçor táki no zagói, ruza íba zetukkún no façe, totukkún foijjonto Allah taala tuáñr gunáre maf gorát tákibo, alhamdulillah. Ruza íba zodi gibotor gunár harone zodi façi zargói de óile, ruza íba zodi endilla cekayetor gunár harone fatol ói zargói de óile, ruza íba zodi endilla zakat no donor harone façi zargói de óile, ruza íba endilla namazore inkar goronor harone façi zargói de óile, ruza íba endilla zobanore kontrol no goronor harone façi zargói de óile, ruza íba zodi endilla corom zagare kontrol no rakonor harone façi zargói de óile, onore Romodonor ruzaye onor fisone gorí félaiye de gunáre Allah maf no goríbo. Etolla añí edde onottún e sámne ze Romzan aiyér, Romodonore zodi añí edde one kodor goróiya boni de óile, Romzanore zodi susto bábe haçaibolla erada gorí de óile, Romzan aibar age age somosto zenar guná, sokor zena, hátor zena, théngor zena, fayor zena, endilla kolobor zena, demagor zena, zoto dhoilla zenar guná asé, háramir guná, hárami hónor guná, hárami bebsá goronor guná, endilla manúicore zulum goronor guná, manúicor hók nosto goronor guná, endilla zua kélanor guná, zua kélar mazé somoi donor guná, zoto dhoilla guná asé, ínottú zodi añára fak no ói de óile, e ruza íbaye tuáñre honodin gunáttú no basaibo, ruza íbaye tuáñr gunáre maf no goríbo, Allar nobir wada yían tuáñlla bóliyore maharum ói zaibo. Etolla Allah pak Robbul Alamin añára beggúnore ruzare sóhi gorí rakíbolla, musolmanor maiyafuain morotfuain zará waz fúinne, ruza rakím de no, ruzare façi zagói de jinis ínottún basaibolla, Allah añára beggúnore toufik nosib formok, amin. وآخر دعوانا أن الحمد